¿Alguna vez has soñado con animales? Hoy en Psicología Online te traemos una recopilación del significado de soñar con varios animales como gatos, cerdos, arañas, víboras y abejas, entre otros. Vamos a ver el significado de cada uno, empezando con el significado de soñar con perros. ¿Qué significa soñar con perros grandes? Si has soñado con perros de un tamaño grande, significa que cuentas con una gran vida social. Te sientes feliz cuando sales con tus amigos y tus seres queridos. Sin embargo, también pueden indicar que perderás relaciones con otras personas. Por otro lado, soñar con perros grandes puede significar que la vida te dará una segunda oportunidad después de sufrir una traición. Esas personas que creías que se habían alejado de ti para siempre volverán a aparecer en tu vida. Además, si eres una persona controladora, este sueño puede indicar que tienes un conflicto interior. ¿Qué significa soñar con perros pequeños? Soñar con perros pequeños tiene diferentes significados positivos. En primer lugar, soñar con este tipo de perros quiere decir que experimentarás cambios en tu vida y que debes prepararte para ellos. También significa que debes perseguir tus sueños y trabajar para cumplirlos. Confía en tus decisiones para lograr todos tus objetivos y conseguir todo lo que te propongas. Por otra parte, tu sueño te puede estar indicando que si mantienes un equilibrio en tu vida, eso te ayudará a tener una mayor autoestima y confianza en ti mismo. ¿Qué significa soñar con perros bravos que te persiguen? En este caso, la interpretación más común es que tienes miedo a fallar en lo que estás haciendo y eso produce que te quedes estancado. Por eso es importante que te centres en superar tu miedo al fracaso y te atrevas a seguir adelante confiando en ti mismo. Por otro lado, soñar con perros bravos que te persiguen puede significar una traición de alguien cercano. Cuando esta situación ocurre, es normal tener sentimientos encontrados y no saber en quién puedes confiar. ¿Qué significa soñar con perros bravos que atacan y muerden? Soñar con perros que te atacan puede ser una señal de que estás próximo a una persona con malas intenciones que busca hacerte daño. Por otra parte, tu sueño puede estar indicándote que alguien te está amenazando y poniéndote en peligro. Aún así, hay otro significado de soñar con perros que te atacan con una connotación positiva. Concretamente, puede significar que te sentirás atraído o muy unido a una persona. ¿Qué significa soñar con perros cachorros? Soñar con perros recién nacidos puede tener tres significados distintos. Por un lado, pueden significar falta de afecto y necesidad de protección por parte de tus seres queridos. Por otro lado, otra interpretación puede ser que tienes el deseo de convertirte en madre o padre o que quieres asumir nuevas responsabilidades. Además, soñar con cachorros también pronostica un buen futuro para ese proyecto que tanto deseas llevar hacia adelante. Concretamente significa que las decisiones que estás tomando te están llevando por buen camino. Veamos ahora qué significa soñar con gusanos teniendo en cuenta su tipología, su color y otras consideraciones del sueño. ¡Vamos a ello! Gusanos que se transforman en mariposas. Esto puede indicar que estás experimentando un crecimiento personal y espiritual. Significa que estás desarrollando la resiliencia y convirtiéndote en la mejor versión de ti mismo. Gusanos que se encuentran en materia putrefacta. Estos pueden representar malas acciones. Tu sueño puede indicar que estás haciendo algo mal. Es posible que tu inconsciente te esté recordando que no estás siendo correcto o que tus actos no son coherentes con tus valores y tu personalidad. Gusanos de color blanco. Según la interpretación de los sueños, el color blanco simboliza la pureza, la luz, la perfección y los deseos difíciles de alcanzar. Por tanto, soñar con gusanos blancos puede significar que estás experimentando el crecimiento personal y espiritual deseado, de forma pura y deslumbrante. Gusanos en la boca. La boca representa dos conceptos opuestos, la creación y la destrucción. El significado dependerá de la sensación que sientas en el sueño. Si hay tranquilidad en el sueño, que aparezca una boca es símbolo de creación. Por tanto, soñar con gusanos que salen de la boca en un ambiente calmado puede significar que estás creando, innovando o cambiando aspectos de tu persona y tu parte espiritual.
Si en cambio hay angustia en el sueño, el hecho de que aparezca una boca simboliza la destrucción. Es decir, soñar con gusanos que salen de la boca en un entorno agitado puede entenderse como una finalización o una pérdida. Soñar con lombrices. Aunque a algunas personas les resultan desagradables, las lombrices son muy beneficiosas en los cultivos, ya que con los túneles que crean permiten que la tierra se airee. Las lombrices simbolizan el refugio. Por ello, soñar con ellas significa que eres una persona reservada, que prefiere refugiarse en la intimidad del hogar. Tu sueño puede significar que eres una persona introvertida y que te gusta pasar tiempo contigo mismo. Soñar con larvas. Las larvas simbolizan el inicio de proyectos. Por tanto, soñar con larvas significa que probablemente estás empezando un proyecto en alguna de las áreas de tu vida. Según la historia del sueño, podemos determinar diferentes significados. En caso de soñar con larvas vivas que se mueven y crecen, significará que tus proyectos crecen y avanzan correctamente. Por contra, en caso de soñar con larvas muertas, eso simboliza que quizá los proyectos no están yendo demasiado bien. Continuamos con el significado de soñar con gatos. Descubre qué significa tu sueño según la actitud del gato y su color. Gato agresivo. Soñar con un gato agresivo podría sugerir algún problema con tu aspecto físico. Si tienes miedo de la gata en tu sueño, implica que hay algún tipo de bloqueo psicológico con tu feminidad. Además, si el gato te araña, sugiere que te sientes amenazado o en peligro. Gato que se esconde o juega. Soñar que tu gato se esconde y no puedes encontrarlo es una metáfora de tus impulsos y deseos de libertad e independencia. Es posible que sientas que alguien o algo te está impidiendo ser libre. En cambio, si salvas la vida del gato, sugiere que estás reclamando tu independencia y poder. Asimismo, si el gato está jugando, podría sugerir la necesidad de dejarte llevar y ser más despreocupado en tu día a día. También es importante comentar que si estás soñando con una casa llena de gatos, es posible que sientas ilusiones o expectativas muy altas con algún aspecto de tu vida. Gato salvaje. Esto puede significar que tendremos una disputa con alguien de nuestro alrededor. Si el gato te muerde en el sueño, simboliza la pérdida de algo, normalmente relacionado con aquellos más cercanos a ti. Gatos bebés. Si sueñas con gatitos, puede ser una indicación de que te sientes vulnerable e incapaz de conseguir ayuda. Si experimentas este tipo de sueño, debes mirar tu vida y determinar si estás siendo escuchado o no. Muchas veces los más independientes son también los que no están acostumbrados a pedir ayuda. Es importante que te cuides a ti mismo tanto como cuidas a los demás. Por otro lado, si sueñas con muchos bebés gatitos, puede significar que te sientes absolutamente inundada y necesitas tener más diversión, disfrute y relajación en tu vida. Gatos negros. Como la mayoría de la gente sabe, un gato negro está a menudo ligado a la mala suerte o a las cosas malas que están por venir. Si tropiezas con un gato negro en tu sueño, podría significar que tienes miedo de escuchar tu intuición interior o de conectarte y poseer tu poder femenino. Aunque si no crees en que los gatos negros traigan mala suerte, entonces su aparición en tu sueño podría tener un significado simbólico menos negativo. Gatos blancos. El significado de soñar con un gato blanco dependerá de la relación de la persona con los felinos. A menudo un gato blanco simboliza tiempos duros o difíciles por delante. Dicho esto, si te gustan los gatos blancos, quizás signifique que algo maravilloso está a punto de suceder. Gatos grises. Un gato gris en tu sueño significa que debes tratar de hacer un balance de lo que está sucediendo en el sueño y tratar de determinar si hay o no un mensaje que surge de tu subconsciente que debe ser sintonizado. Si es así, la presencia del gato gris significa que debes seguir la guía que se encuentra dentro del sueño. Después de todo, puede ser tu intuición la que te hable. Pero si has soñado con arañas, quédate a conocer los diferentes significados según si has soñado con arañas negras, blancas, grandes o pequeñas. Significado de soñar con arañas negras. Por un lado, las arañas simbolizan la capacidad creadora y también la agresividad. Por otro lado, el color negro simboliza las emociones. El significado de soñar con arañas negras puede ser que aquello que estás creando esté guiado totalmente por la parte emocional. Puede ser incluso un aviso para que te detengas a reflexionar, pensar y gestionar tus emociones para que no actúes solamente por impulsos.
También puede indicar que enfrentas o estás a punto de enfrentar problemas, ya sean laborales, amorosos o familiares. Significado de soñar con arañas blancas. El color blanco se asocia en nuestra cultura con la paz y la tranquilidad. Por eso soñar con arañas blancas puede ser debido a que te encuentres en un momento en el que ya has superado un problema o resuelto una preocupación, encontrar un equilibrio y paz interior, aunque el color blanco en sueños también simboliza los deseos inalcanzables. Por lo tanto, tu sueño puede significar que, mediante la creatividad, estás consiguiendo deseos que considerabas imposibles de cumplir. Además, este sueño también puede indicar buena suerte, paz, serenidad y satisfacción. Significado de soñar con arañas grandes. Si has soñado con arañas grandes, debes saber que este animal simboliza la capacidad de creación. Por tanto, este sueño guarda relación con que puedes tener una gran capacidad de creación. Por otro lado, la tela de araña simboliza un velo que impide ver con claridad y que puede esconder algo. Por este motivo, si ves una tela de araña en tu sueño, es posible que haya algo oculto que no estás viendo. En cambio, si sueñas con la picadura de la araña, simboliza que ya se ha descubierto aquello que estaba escondido. Significado de soñar con arañas pequeñas. Las arañas simbolizan creación y el significado de soñar con arañas pequeñas puede estar relacionado con que paso a paso, quizás de forma lenta y con pequeños avances, estás consiguiendo crear aquello que te propusiste. Veamos ahora qué significa soñar con ratones dependiendo de la situación, el tamaño y el color de estos. Soñar con ratones blancos. Soñar con ratones blancos es una de las interpretaciones más positivas. Siempre que en el sueño este tipo de ratón no aparezca atacándote o persiguiéndote, su simple presencia refleja tu personalidad buena y generosa. Siempre estás pendiente de tus seres queridos, nunca buscas hacer daño a nadie, sino todo lo contrario. Intentas ayudar en todo lo que puedas. Por otra parte, el significado de soñar con ratones blancos también hace referencia a que últimamente estás tomando buenas decisiones en tu vida que te van a permitir pronto alcanzar el éxito profesional y familiar que quieres y necesitas. Soñar con ratones vivos. Estos sueños reflejan miedos y preocupaciones. Si los ratones se encuentran corriendo, puede significar que estamos siendo conscientes de una serie de problemas que nos están atormentando y nos encontramos analizando las posibles soluciones que podemos ponerles. Si los ratones nos están persiguiendo, este sueño suele ser sinónimo de una amenaza o situación de riesgo ante la que nos encontramos o que estamos próximos a presenciar, y nosotros estamos teniendo el presentimiento de que así será. Los ratones enjaulados, sin embargo, demuestran la falta de confianza que tienes hacia muchas personas. Te encuentras observando cada movimiento que realizan las personas que crees que pueden traicionarte. Las tienes controladas y sabes cómo responder ante la gente falsa y aquellos que quieren ir en tu contra para hacerte daño. Soñar con ratones muertos. Si en nuestro sueño de repente nos encontramos ante un espacio lleno de ratones muertos, independientemente de su tamaño y color, el mismo no nos quiere transmitir nada positivo. La interpretación de este sueño puede referirse a un sentimiento de decepción o traición a consecuencia de algo que nos ha hecho una persona cercana, como un familiar o un amigo. Además, en muchas ocasiones este sueño es el reflejo de la muerte reciente de algún ser querido. Soñar con ratones pequeños. Este sueño puede tener diversos significados. Por un lado, si estos ratones apreciamos que son bebés, el sueño nos estará queriendo decir que se acerca a nuestra vida una nueva etapa de felicidad, algo nuevo cargado de ilusión y grandes expectativas. Por otro lado, un ratón pequeño puede ser la representación de una preocupación pequeña, mientras que también puede significar la existencia de una falta de confianza en ti mismo o una debilidad. Descubre cómo superar la inseguridad en el vídeo que te dejamos aquí arriba. Soñar con ratones grandes. Tu sueño puede significar ansiedad y no saber cómo afrontar una situación que nos está generando angustia. Puede ser que tengas la conciencia intranquila debido a un mal comportamiento que tuviste en los últimos días, una discusión con un familiar o que creas que algo malo va a pasar en tu vida. Soñar que matas ratones.
Por otro lado, soñar que matas a un ratón o a varios puede indicar que estás siendo capaz de afrontar todos tus problemas y plantar cara a todas esas personas que quieren traicionarte y evitar que persigas tus objetivos. Y por último, soñar con ratones en la cama. ¿Has soñado alguna vez con ratones en tu cama? Debido a que la cama es un símbolo de nuestra intimidad, la presencia de un ratón en la misma nos quiere reflejar preocupaciones que estamos teniendo con un ser querido muy cercano. Ahora te explicamos las diferentes interpretaciones de soñar con cerdos, en función de cómo son los cerdos y qué hacen en tu sueño. 1. Soñar con cerdos pequeños. Soñar con cerdos pequeños tiene varias interpretaciones. En primer lugar, tienen que ver con baja autoestima y con la sensación de inseguridad para enfrentarse a nuevos retos. Es posible que tus ánimos no estén en su mejor momento y esto hace que dudes de tus capacidades. Descubre 10 consejos para superar la inseguridad en el vídeo que te dejamos aquí arriba. Otra de sus interpretaciones es que alguien a tu alrededor no está siendo totalmente honesto. Por eso, cuida muy bien en quién depositas tu confianza. Unido a estos significados, soñar que el cerdo pequeño era tu mascota quiere decir que van a llegar momentos de abundancia y de prosperidad. Además, si recientemente has tenido momentos difíciles, vas a poder sortear tus problemas porque tienes un carácter fuerte y mucha creatividad. Soñar con cerdos gordos. Los cerdos gordos representan prosperidad y abundancia. Por lo tanto, este sueño simboliza la llegada de una buena racha a tu vida. Lo más seguro es que pronto se concretará un proyecto que esperabas o conseguirás el empleo que estabas buscando. Lo cierto es que la presencia de cerdos gordos en los sueños tiene una interpretación onírica muy positiva. Por otro lado, si soñaste que alimentas a un cerdo gordo, se relaciona con tu capacidad de planificar y trabajar muy duro para conseguir cada una de las metas que te propones. Si actúas con responsabilidad y planificación, te irá muy bien en tus proyectos. Si en cambio en tus sueños veías a varios cerdos gordos corriendo, quiere decir que tal vez has sido irrespetuoso y ofensivo con alguien, pero no te has dado cuenta. Es mejor que pienses muy bien lo que vas a decir o hacer antes de herir a otra persona. Soñar con cerdos muertos. Esto simboliza que no es un buen momento para invertir ni para empezar un nuevo negocio. Soñar con cerdos muertos también indica que tus finanzas no han ido muy bien. Es bueno que prestes atención a estos gastos hormiga que pueden estar desangrando tu presupuesto. Otro de los significados de este sueño es que estás pasando por un momento de tu vida que te llevará a grandes cambios. La mala situación por la que puedes estar pasando te llevará a obtener un gran aprendizaje. Solo ten paciencia y calma, que las cosas buenas pronto llegarán. Soñar con cerdos que muerden. El significado de este onirismo es que debes descansar. Tu mente está pidiendo que te tomes un tiempo para poner todas las ideas en orden. No está de más que leas un buen libro, salgas a un parque o que hagas unas cortas vacaciones para reponer energías y poder retomar tus actividades con más fuerza. Soñar con cerdos recién nacidos. Por una parte tiene que ver con un nuevo comienzo y con la buena suerte. Estás trabajando fuerte por llegar a una meta y este esfuerzo será muy bien recompensado. Por otra parte, soñar con cerdos recién nacidos o lechones representa celebraciones, agasajos, felicidad y prosperidad. Y por último, soñar con cerdos grandes. Este sueño es una visión que tiene distintas interpretaciones. Una de ellas tiene que ver con preocupaciones por la figura y por la estética. Quizás no estás conforme con tu cuerpo y deseas empezar una nueva rutina de ejercicios y alimentación. Lo más importante es que consigas el equilibrio que te permita conseguir tu tranquilidad interior. Por otra parte, soñar con cerdos grandes representa la llegada de excelentes momentos económicos o de buenas noticias. Puede ser que en el plano laboral o amoroso vas a concretar esos planes que tanto deseas. No obstante, si el cerdo grande que viste en el sueño estaba sucio o lleno de barro, simboliza que cerca de ti hay chismes o rumores que pueden afectarte. Además, soñar con cerdos grandes y sucios significa que tienes remordimientos por alguna situación en particular. Continuamos con el significado de soñar con abejas. Estos sueños pueden tener diferentes significados según el contexto del sueño y la interpretación personal del soñador. Vamos a verlos. Soñar con abejas que te persiguen.
En este caso se relaciona con pequeños recuerdos que no te dejan en paz. Es necesario que identifiques ese episodio del pasado que te causa angustia, para que lo enfrentes de una vez y lo puedas superar. Asimismo, este sueño indica la importancia de las relaciones interpersonales. Es posible que no le estés prestando suficiente atención a un familiar o a la pareja. Trata de centrarte en tus seres queridos para poder saber qué necesitan de ti y cómo los puedes ayudar a sentirse mejor. Soñar con abejas que te pican. Este sueño puede ser algo incómodo, no obstante, su significado te ayudará a comprender algunas cosas. En primer lugar, puede simbolizar la traición de un compañero de trabajo. También tiene que ver con incomodidades y emociones que no quisieras sentir, lo cual te causa cierto nivel de molestia. Por otro lado, soñar con abejas en el cuerpo se relaciona con sacrificio y esfuerzo para llegar a una meta. Recuerda que las abejas al picar mueren, por eso, si soñaste que una abeja te pica, indica cambios y transformaciones que debes asumir para poder avanzar a un nivel más elevado. Soñar con abejas en casa. Este onirismo, aunque puede hacerte sentir algo de miedo, tiene una buena interpretación. Se asocia directamente con la abundancia y la prosperidad en el hogar. No obstante, algunos expertos dicen que también el significado de este sueño tiene que ver con la parte de la casa en la cual viste a las abejas. Si la abeja estaba en tu habitación, quiere decir que estás sintiendo ansiedad por la espera de un resultado específico. Descubre 10 remedios para la ansiedad y los nervios en el vídeo que te dejamos en la tarjeta. Por otro lado, si estaban en el baño significa que sientes una sobrecarga emocional y que necesitas un poco de tranquilidad. Por otro lado, si estaban en la sala significa que estás pasando por muchas dificultades familiares que te causan gran estrés. Pero si estaban en el jardín o la entrada, simboliza la abundancia y la prosperidad que están por llegar a tu hogar. Si estas abejas estaban en enjambre sobre tu casa, se trata de un sueño negativo, porque anuncia enfermedades o pérdidas familiares. Por último, si las abejas eran gigantes, se interpretan como la llegada de un buen amor a tu vida o de alguien que será de gran apoyo emocional. Soñar con abejas negras. Esto indica que eres alguien exigente y un poco perfeccionista, a quien le gusta tomar siempre la iniciativa. No obstante, a veces se te olvida trabajar en equipo y esto puede estar afectando a tu vida laboral. Tomando como base el significado del color negro para la psicología, encontramos que tiene que ver con oposición y protesta. Por ello, es probable que te cueste integrarte con tu grupo laboral o delegar algunas funciones para que el trabajo fluya mejor. Lo bueno es que este sueño indica la importancia de rectificar alguna postura radical para que puedas avanzar y ser más exitoso. Y terminamos con soñar con abejas muertas. Lamentablemente este es un sueño que no tiene un buen significado. Al contrario, podría estar relacionada con conflictos, enfermedades e infelicidad. Anuncia el acercamiento de problemas graves con la familia o la presencia de alguna enfermedad de cuidado. También predice mala suerte, infortunio en las inversiones o una mala racha laboral. En todo caso, lo mejor es que te prepares emocionalmente para poder enfrentar cualquier panorama y lo puedas resolver con mucha inteligencia emocional. Ahora bien, si fuiste tú quien en el sueño mató a las abejas, el significado cambia de manera radical, ya que se asocia con tu fuerza para vencer los obstáculos. Vas a superar las dificultades y conseguirás tus objetivos. Solo es cuestión de que confíes en tus capacidades. El siguiente significado es el de soñar con cocodrilos. Descubre las diferentes interpretaciones de este sueño según cómo sean y dónde estén los cocodrilos. Soñar con cocodrilos pequeños. Es una clara señal de que eres una persona protectora y paternalista. Recordemos que los cocodrilos son reptiles que representan los instintos primitivos del ser humano. Es posible que un ser querido esté atravesando por una situación difícil y tú busques protegerlo. Si tienes hijos, es conveniente que hables con ellos y les dediques tiempo para entender cómo se sienten y en qué puedes ayudarles. Por otra parte, si en tus sueños los cocodrilos eran bebés, se asocian con pequeños problemas que tienes en tu cabeza y tus sentidos están alerta tratando de planificar todas las posibles salidas. Concéntrate en resolver de uno en uno cada conflicto, así no te verás agobiado. Soñar con cocodrilos en casa. Quiere decir que es posible que sientas la falta de apoyo de las personas de tu hogar.
Te advierte de que estás necesitando de un fuerte abrazo o de algún incentivo emocional que te dé los ánimos que buscas para seguir adelante. En tu interior sientes soledad y buscas desesperadamente apoyarte en alguien de confianza. Habla con tu familia, tus amigos o con alguien que te inspire confianza para que ellos puedan conocer cómo te sientes y te ayuden a conseguir el equilibrio que estás buscando. Busca apoyo, ya que tus emociones negativas están acechando, tal como lo harían los cocodrilos esperando para atacar. Aquí arriba te dejamos un vídeo en el que te explicamos cómo dejar de estar triste. Soñar con cocodrilos en agua sucia. Este simboliza que hay dificultades grandes en tu vida. Es posible que haya eventos relacionados con enfermedades o problemas financieros que pondrán a prueba tu entereza. No entres en pánico, prepárate mentalmente para enfrentar los dilemas, confiando en tus capacidades. Si los cocodrilos son grandes, significa que están por llegar preocupaciones mayores. Por eso es importante que te prepares ante estos problemas, pero sin desesperarte. Por otro lado, si son blancos, quiere decir que a pesar de las dificultades que se te presentarán, vas a conseguir vencer los obstáculos, porque posees un gran poder de voluntad. Por último, si están dormidos, significa que no estás poniendo atención a algunos aspectos en tu vida. Aprende a equilibrar cada cosa para atender lo que necesitas de una forma correcta. Soñar con cocodrilos muertos. Este episodio simboliza que una relación importante está llegando a su fin. Puede ser amorosa, laboral o de amistad. Es un sueño que se asocia con traición y con sentimientos muy negativos. Por ende, es probable que seas víctima de una mala jugada. Debes poner todos tus sentimientos en máxima alerta para que reflexiones sobre una relación que al final puede terminar causándote daño. Lo mejor es cortarla por lo sano y en armonía. Lo positivo de este sueño es que te hace un llamado a que no tengas miedo de deshacerte de eso que no te hace bien. Descubre cómo dejar de pensar en una persona en el vídeo de aquí arriba. Soñar con cocodrilos que te persiguen. Este sueño es una señal de peligros que están acechándote y esperando a que caigas para atacarte. Te advierte de situaciones desagradables que pueden pasar, bien sea en el hogar o en el trabajo. Es bueno que revises tus hábitos de salud, alimenticios y de vida en general para tratar de poner todo en orden. Aunque por otra parte este sueño habla de tu constancia y disciplina para atar los conflictos en tu día a día. Tiene que ver con la capacidad que hay en tu interior de enfrentar los problemas, analizando todo en detalle para luego actuar con coherencia. Eres alguien que procede con sensatez y que no se deja llevar por los impulsos. Soñar con cocodrilos que te atacan. Este tipo de sueño significa que estás viviendo momentos de tensión y es una advertencia muy clara de que hay peligro a tu alrededor. Existe la posibilidad de que alguien cercano haga algo en tu contra que te afecte y hasta podrá desestabilizarte. Por eso, la mordida del cocodrilo te está señalando que estés alerta ante las traiciones o ante los cambios que se puedan dar en tu vida. No se trata de caer en paranoia, sino de estar atentos y prevenidos. Ahora hablaremos de todas las interpretaciones posibles a la hora de soñar con peces. Presta atención y toma nota. Soñar con peces. Generalmente soñar con peces es un símbolo de buen augurio. En el mundo onírico, los peces siempre han tenido una simbología relevante. En algunas de las antiguas civilizaciones, mucho antes del cristianismo, se relacionaba a este animal con el conocimiento y la sabiduría. Para algunos incluso se convirtió en un animal sagrado, de ahí la importancia que adquiere en el mundo de los sueños. De forma general, el significado de soñar con peces se relaciona con la abundancia y las grandes oportunidades en todos los sentidos, aunque especialmente en las financieras. Igualmente, también se puede interpretar este sueño con las ansias por la libertad o el inconformismo. Todo dependerá del sueño en concreto. Soñar con peces grandes. Si sueñas con peces grandes, puede estar relacionado con el hecho de tener que tomar una decisión importante en tu vida. Es posible que te encuentres en un momento vital en el que tengas que tomar una decisión que puede que cambie tu vida tal y como la conoces. Es un momento de incertidumbre y de miedo.
De ahí a que en tus sueños los peces grandes puedan mostrarse nerviosos. Si en el sueño además te sientes intimidado por el tamaño de los peces porque son demasiado grandes, se relaciona con un problema de inferioridad. Es posible que no te sientas preparado o preparada para tomar las riendas de tu vida, pero tus sueños dicen todo lo contrario. Aquí arriba te dejamos un vídeo en el que te explicamos cómo detectar y superar el complejo de inferioridad. Soñar con peces muertos. La presencia de animales muertos en el mundo de los sueños nunca conlleva un significado positivo. En el caso de los peces, soñar que están muertos, especialmente flotando en la superficie del agua, se relaciona con que hay algo que está interfiriendo gravemente en tu bienestar emocional. Tus sueños te advierten sobre ello y te animan a descubrir qué es eso que no te deja vivir en paz para poner solución. De la misma forma, también se relaciona con sentimientos de soledad, amargura o desconsuelo. En definitiva, este tipo de sueño, a pesar de que no es demasiado agradable, te anima a cambiar eso que no funciona en tu vida para conseguir el bienestar emocional que necesitas. Soñar con peces de colores. Esto se atribuye a un tiempo de felicidad y alegría, especialmente si los peces son de colores brillantes. Este sueño te anima a mirar tu vida desde otra perspectiva. El hecho de que los peces con los que has soñado sean de colores remarca su significado inicial, el de la abundancia. Ten en cuenta que cuando hablamos de abundancia no siempre tiene que ser algo material, también puede ser emocional o espiritual. Si los peces de colores con los que has soñado están en el mar y no en una pecera, a este significado de felicidad plena se le añade el de libertad. Soñar con peces pequeños. Si sueñas con peces pequeños es un buen augurio, ya que vivirás momentos inolvidables. Eso sí, tendrás que aprovechar esos instantes porque no durarán demasiado tiempo. Por otra parte, tu sueño también puede significar que te sientes capaz de afrontar cualquier reto, por muy grande que sea. Te sientes fuerte para superar cualquier obstáculo que se presente en tu vida. Por último, también se relaciona con el sentimiento de tristeza en la vida, aunque pasará de forma momentánea. Soñar con pescar peces. Si estás pescando de forma activa, significa que tienes suficiente energía para afrontar todos los retos que te impone la vida. En cambio, si sueñas que fracasas en la pesca, tu subconsciente te está advirtiendo sobre tu estado. Quizá tienes que parar a descansar para recuperar toda la energía que has perdido. Por otra parte, si durante el sueño no se consigue pescar ningún pez, se relaciona con el fracaso y con la necesidad de probar cosas nuevas para dar un giro a tu vida. Por último, ¿has soñado con víboras? Tu sueño puede tener diferentes significados según el contexto del sueño y la interpretación personal del soñado. Veámoslas. 1. Amenaza o peligro. Soñar con víboras como símbolo de amenaza puede sugerir que te sientes vulnerable o expuesto en tu vida cotidiana. Puede reflejar temores subyacentes relacionados con situaciones laborales, relaciones interpersonales o cualquier otro aspecto de tu vida en el que sientas que hay un riesgo inminente. Este sueño podría ser una señal para que examines cuidadosamente tu entorno y tomes medidas para protegerte. 2. Engaño o traición. Las víboras, con su reputación de astucia, pueden representar la traición en un sueño. Este tipo de sueño podría indicar que hay personas en tu vida de las que deberías desconfiar o situaciones en las que debes ser cauteloso. Puede reflejar inseguridades en tus relaciones personales o laborales y sugerir la necesidad de evaluar la confiabilidad de aquellos que te rodean. Descubre cómo superar tus inseguridades en el vídeo que te dejamos en la tarjeta. 3. Transformación personal. En algunos contextos culturales, las serpientes, incluidas las víboras, simbolizan la transformación y la renovación. Soñar con víboras en este contexto podría indicar que estás atravesando un proceso de cambio importante en tu vida. Este cambio puede ser emocional, espiritual o incluso profesional. Es posible que estés dejando atrás aspectos de tu vida antigua para dar paso a nuevas oportunidades y crecimiento personal. 4. Sexualidad o tentación. En términos psicoanalíticos, las víboras pueden tener connotaciones sexuales y simbolizar la tentación. Soñar con ellas en este contexto podría sugerir la presencia de deseos o conflictos internos relacionados con tu vida amorosa o tu vida sexual. Este sueño podría animarte a explorar y comprender mejor tus propios deseos y necesidades.
5. Intuición y sabiduría oculta. Algunas culturas consideran a las serpientes como portadoras de conocimiento oculto. Soñar con víboras en este sentido podría indicar que estás buscando respuestas en tu vida. Puede ser un recordatorio de confiar en tu intuición y explorar aspectos más profundos de ti mismo para obtener una comprensión más completa de tu situación actual. 6. Superación de obstáculos. Si en tu sueño logras controlar o superar a las víboras, este podría ser un símbolo alentador de tu capacidad para enfrentar y superar los desafíos en tu vida. Este sueño podría sugerir que tienes la fuerza y la determinación necesarias para superar obstáculos y alcanzar tus metas. Podría ser una señal positiva de que estás en el camino correcto hacia el éxito. Y por último, 7. Miedo o ansiedad reprimidos. Soñar con víboras también puede ser una manifestación de miedos o ansiedades reprimidos en tu subconsciente. Las víboras podrían representar aspectos desconocidos o inexplorados de tu mente que te generan inquietud. Este sueño podría ser un recordatorio de abordar conscientemente tus miedos y preocupaciones, permitiéndote liberar tensiones emocionales y buscar soluciones a los problemas que puedan estar afectando tu bienestar psicológico. Es importante recordar que los sueños son subjetivos y que no hay una única interpretación válida para todos. Si el sueño causa una gran preocupación o ansiedad, puede ser útil hablar con un terapeuta o un profesional e interpretación de sueños para ayudar a descifrar su significado. Y hasta aquí nuestra recopilación de significados de soñar con animales. Cuéntanos, ¿has soñado con algún animal que no hayamos mencionado? Nos vemos en el siguiente vídeo de Psicología Online.